Si Dave. Uy, palit. Di ba? Tayo. Dave. Sino ka figure? Eva. Ako hindi. Uy, friends ka. Sa kabila ka team. Sige, friends ko na lang lipat. Ayaw ni Kim lumipat, ikaw na lang. Hindi naman. Hindi naman. Dos ko pala.
Delete Melvin Isaidan. Kaya. Agak sila nala. Isaidan. Delete Melvin. Or nine. Okay.
Audit. Ivan. Please lang. Dylan Locks, Nico John Paul. Nico John Paul. Dylan Locks.